Shiga ni hpe hkam dat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, ya aten kaw na, 2023 ning, August shata 16 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Hpakan, Mana Maw, Lungseng Nhkun Dingsa kaw, ga shingbut gyi ru ai kaw lawm ai masha nkau hpe mu tam la sai shiga. Lashu kaw na hpyen n-gun jat htu shadut lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai shiga hte, Myen hpyen gumshem dap ni Muse ginra na mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam jahten kau ya ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Hpakan, Mana Maw, Lungseng Nhkun Dingsa kaw August shata 13 ya shani, Lungseng Nhkun ga shingbut gyi hkrat wa ai majaw, Lungseng htu nga ai bungli galaw masha 30 jan, hka leng hte nhkun kata de lup lawm mat ai re. Lungseng Nhkun hta lup lawm mat ai bungli galaw masha ni hpe August shata 13 ya shani kaw na shani shagu seng ang ai Hpakan ginra na shinggyim nau na karum ningtum hpung, lumu kunyi ye uhpung ni hte kaga ginra masha ni pawng hpawm nna tam ai hta, August shata 15 ya jahpawt hkying 6 manit 45 aten kaw na hkying 5 aten laman, lup lawm mat ai moi mang 28 hpe mu tam shaw la ai hta, moi mang 22 gaw shanhte a dum nta masha ni kawn moi mang hpe lit la nna makoi mayang kau ai hte, nga mai moi mang kru gaw nta masha ni kadai hpe sagawn n lu ai majaw, Hpakan Mana Maw lup ding lup wa kaw seng ang ai ni kawn makoi mayang kau sai re hpe na chye lu ai. Lungseng Nhkun hta lup lawm mat ai bungli galaw masha marai 36 re ai kaw na, marai 28 hpe sha naw lu tam shaw la ai re hte, seng ang ai uhpung uhpawng lit nga ai ni kawn ga shingbut gyi ru wa ai hta, asak si sum mat sai bungli galaw masha ni hte, machyi hkala hkrum ai ni hpe ja gumhpraw hte, kaga ra mara ni hpe mung karum madi shadaw ya nga ai hte, naw mat nga ai moi mang ni hpe mung matut tam nga ding yang rai nga ai lam, wuru brang tang madun da ai. Mung myit sanli ginra Lashu kaw nna hpyen n-gun jat htu shadut lung wa ai Myen hpyen gumshem dap, Tatma 9-9 kata na hpyen hpung ni hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 4 dap ba kata na, KIA masat 8 dap dung hte, KIA masat 39 dap nawng dap dung pawng hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat gala byin wa ai lam na chye lu ai. Lashu kaw nna hpyen n-gun htu shadut lung wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe, Manping hte Kuhkai lapran, Kawng Hkam mare hpung gaw August shata 15 ya shana daw, hkying 3 manit 20 daram hta hkap shingla gasat ai lam shawng lam lit nga ai salang langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Dai gasat gala hte seng nna si hkala, machyi hkrum ai masha jahpan hpe tup hkrak n chye lu shi ai majaw, matut sagawn nga ai re. Lashu mare kaba na hpyen mawdaw 50 jan lung wa ai kaw nna, mawdaw nkau gaw Laugai lam de htu lung wa ai rai nna, nkau gaw Kuhkai de hpyen n-gun htu matut lung wa ai lam, shawng lam lit nga ai salang matut tsun ai re. Mung myit sanli ginra hta July shata praw kaw nna, majan lajat lana bai byin wa ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni si hkala sum ai lam law wa ai majaw, Lawu mung de na hpyen n-gun jat htu shadut wa ai majaw, majan lajat lana byin wa na hte, mung shawa ni, num jaw kalang bai, hpawng koi yen ra na hpe myit tsang nga ai lam, shi sawk kalang tang madun da ai. Mung myit sanli ginra Munggu ginwang Pangsai Namtau hte Hpahping mare lapran kaw hkawm sa hkawm wa lam hpe Myen hpyen gumshem dap ni hku nna, August shata 15 ya shani hta ga kanaw jak kaba hte sa kanaw jahten kau ya ai lam na chye lu ai. Ya na zawn lam htu di kau ya ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa, yi wa yi sa re ai mung mare masha ni hpe mung, laja lana san jep nna, hkawm sa hkawm wa n galaw shangun ai sha, pat tawn da ai lam mung chye lu ai. Ya na htu di kau ya ai shara gaw, Namtau hte Hpahpik kaw rai nna, ndai lam gaw mung mare masha ni gun rai htaw shalai la hkat ai lam re hpe mung chye lu ai. Ya ten hta TNLA hpyen hpung ni Namgat mare makau ni hta shamu shamawt nga hkawm nga ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni ndai hkrun lam htu di kau ya ai re nga na, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ya ndai kanaw palawng ni ndai hkan e tsawra ni nga taw majaw ma le, shanhte ni ndai gaw hkan shanhte shada, ya mahkap e ngu na hku rai nga, anhte hkying hpaw ni hpaw jang gaw i, shanhte jang gaw, dai ni majaw mung rai nga hku rai nga, kanaw palawng ni gai law, ya anhte Namgat hku hku mu ra kawng hku gai nga. Ndai zawn, hkawm sa hkawm wa lam hpe htu di kau ya ai majaw, mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa lam yak hkak mat ai sha n-ga, majan bai byin wa na hpe myit tsang nga ai lam shi sawk Aze Satang tang madun da ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Tinang myu, tinang ga, tinang htunghking ni hpe, hpang sawn yu kaji gawng kya dum ai wa. Tinang dum, tinang ga, tinang hkrai sha wan hkra, myu shada hpang sawn maigan hpe shagrau shadu. Dai zawn re ai tingkyang myit ni gaw, mayam myit masa na n rai. Nang hten tim ngai sa ding yu a sari hkrat na, nang lu su ngai matsan yu shada hkum ginhka. Hpunau wa gawng kya yang tsawra myit hte pawn la, rau nga na, rau pra na, rau sha ngwi pyaw na. Dai zawn re ai dum magam myit ni gaw, myu tsaw myit masa na n rai. Tinang myu hte tinang mungdan matu, asak hpe pyi jaw kau ai. Myu tsaw masa, myu tsaw lam yang, anau ni hta rawng nga ra, dai myu tsaw masa. Tinang myu, tinang ga, tinang htunghking ni hpe, hpang sawn yu kaji gawng kya dum ai wa. Tinang dum, tinang ga, tinang hkrai sha wan hkra, myu shada hpang sawn maigan hpe shagrau shadu. Dai zawn re ai tingkyang myit ni gaw, mayam myit masa na n rai. Nang hten tim ngai sa ding yu a sari hkrat na, nang lu su ngai matsan yu shada hkum ginhka. Hpunau wa gawng kya yang tsawra myit hte pawn la, rau nga na, rau pra na, rau sha ngwi pyaw na. Dai zawn re ai dum magam myit ni gaw, myu tsaw myit masa na n rai. Tinang myu hte tinang mungdan matu, asak hpe pyi jaw kau ai. Myu tsaw masa, myu tsaw lam yang, anau ni hta rawng nga ra, dai myu tsaw masa. Tinang myu hte tinang mungdan matu, asak hpe pyi jaw kau ai. Myu tsaw masa, myu tsaw lam yang, anau ni hta rawng nga ra, dai myu tsaw masa.